Teist võistluspäeva alustati vihmamärgadel teedel. Ilmselt seetõttu sõideti ka varahommikustel katsetel pisut rahulikumalt. Panin vist neljandalt käigult viiendat kiirendusamise peal ja oli kõik tühi, üks käik enam sisse läinud ja tulime vaba aaga sealt mäest alla siia põllu peale. Keerasime ära ja siia täi. No eks me veidike pettunud ikka olema, mis seal tehnikasport. Viies lisakatse kulges täies ulatuses kaitsejõudude polügooni teedel. Kitsad metsarajad tõid endaga kaasa mitmeid katkestajaid. Andres Lihvelt, Ivar Maran sõitsid oma Ford Escortiga vastu puud. Võruma meeste Sander Tiisleri, Gabriel Müürseppa Honda Civicu rattad jäid kuni lõppuauto tulekuni taeva poole. Rakvere veokamehed Krista Laadre, Priit Pilden sõitsid oma kassiga maha õige mitu puud. Kuid pääsesid siiski vaid ehmatusega, sest õigel ajal juhtusid õiges kohas olema Läti rallifännid, kes lükkasid mehed tagasi teele. Miinus põõsa juures trampliiniga tõstab ja trampliin 220. Kuuendal katsel eksis Raul Jeets käiguvahetusega, kaotas autole kontrolli ja lõpetas sõidu võsas. Kolmeks kinni. 400. Jäta seisma auto. Uks lendas ära või? Lahti tuli, jah. Pane ookas ruttu, siia poole äärde. Ma ei saa välja. Saad kuidagi tõbri. Nii, nüüd on siis esimene pool rallipäev on läbi. On selline service paus, tund ja 50 minutit oleme kaadrisse saanud Oleg Krossi isiklikult. Oleg, kas praegu kõik kulgeb plaanipäraselt ja sa oled rahul hetkel? No, mis sa siin rahul oled, kui Sander need katkestas ja käigukasti tõttu ja niisugune viga jälle, mis ei tohiks olla, eks oled. See on väga paha selles mõttes. Aga no, muidu ja näed, siin Jeetsil oli siin suur avarii, ma ei olegi täpselt ei tea, palju siin puruks on auto, aga kui Georgi sõitu rääkida, siis jah, eile ta sõitis ilust, aga täna on näha, et tal ei ole konkurentsi ja no, ei ole võrdväärset autot ja ta ikkagi see kilometer, noh. Et näha, et ta ei pinguta, et ta ei taha ka riske võtta liikselt ja ma saan tast ka aru, et kui kaks etappi on jäänud nagu no, tehnilistel põhjustel pooleli, ta ei taha liikselt riske võtta. Et selles mõttes nagu ei ole väga huvitav, aga muidu kokkuvõttes ma arvan, et kõik laabub ilusti.
kuna eile sai kogutud 3 minutit kaotust, siis täna sõi puhta sõiduga nii või naa kedagi ei püüa ja me ei üritagi seda teha. Aga kuna täna teiste katkestamistel oleme tõusnud oma klassi 13. kuuendaks ja tegelikult päris oma klassis oleme juba esimesed. Nii et... Eilsega võib, ma arvan, et rohkem rahul jääda, et asfaldikatse tuli üsna ilusti, sai siin neljavedust autodega võitu sõidetud, aga täna on kuidagi nagu liiga rahulikult see päev alanud ja ei, kiirusega ei ole vist päris rahul. Nüüd kolmas katse läks, kadus üldse kiirus ära, et siis jäi ka meile eelnev auto ei ette sõit ja kuidagi rütm oli ikka täielikult kadunud. Saime ka BMW, kes saime juba, hakkasime ajaliselt vähe, et see on tõsiselt halb. Sa oled nüüd värske rallimees aastast 2011, kas võib nii öelda? Jah, võib nii öelda küll, et see aasta on nüüd siis teine suur kruusaralli ja et, nii öelda... Teine debüüt. Sa eelmine aasta juba proovisid, et kas siis oli nagu kahe vahel, et meie televaataja teab sind kui tublit motokrossi meest? No eelmine aasta jah, oli siuke, et mõlemad korrakalad ja noh, otsustasime veel, et kumba siis tegema hakkame. Kas nüüd on otsus tehtud, et sa jätkad igal juhul ralliautoroolis? Ja igal juhul, et see on ikka palju kordades ägedam. Nii, küsime nüüd siin Andres Otsa käest, et see on sul ju ikkagi nagu koduralli, et kas siin on kergem ka kaarti lugeda? Absoluutselt mitte. Siin on just see, et umbes, et ise peaksid nagu teadma, et noh, see on see koht, aga tegelikult, et siis ise maha juhima, et Kasparil ikka seda õigel ajal ütled, et nagu enda teadmistes on nagu kõik katsed on peas enam vähem, aga Kasparil ei ole kindlasti nad peas. Viru ralli kolmest viimasest lisakatsest kaks läbisid Kehala kompleksi. Georg Kross, kelle edu lähimate konkurentide ees oli mäekõrgune, võttis asja rahulikult, et mitte mõne õnnetu äparduse tõttu katkestada. Kahe kehalat läbinud katse vahel rõõmustas publikut Koit Toome, kelle tõi ralliautoga esinemispaika Urmo Aava. Nii, ja ralli võitja on finissis. Georg, kuidas viimane katse oli? Viimane katse juba vähe jälle pingutasime, et siia maani sai natukene kindla peale sõita, aga pidi natuke rahvale ka tegema. Ma aega ei oska nüüd öelda, oma aega parandasime, aga kuidas teised tulevad. On hea tunne küll nüüd kodurallit võita? Ei, no ikka on hea tunne ja hea tunne on, et esimene ralli seast Eestis lõpuni. Okei kõik. Ja Rainer Aus on finissis. Nii, Rainer, kas võib öelda, et comeback õnnestus? Jaa, võib öelda küll. Koitla kiirus natuke üllatas, et tase on siin endiselt väga kõva. Et kui sa ära läksid, siis oli tase nõrgem, et siin üllatas Koitla kiirus, sa ütled? Ei, nõrgem ta ei olnud. Ma olen ise ka praegu roostas, et ma ei oska öelda. Peab veel natuke paar võistust tegema, et siis oskab täpselt. Nii, et sa väidad, et annab võtta küll veel sinu autost ka kiirust juurde? Jaa, annab ikka. Ja endal mõned vead lihtsalt, mis natuke sekundid iga kilomeetriga nagu hävitasid. Kaspar, kuidas viimane katse oli? Võtsid rahulikult? Oma sõitu. Oled sa rahul tänase päevaga? Jah, olen rahul. See aeg oli. Mis su lemmik katse on siin Rakvere rallil, Viru rallil? Ei tea, kõik olid ägedad. Eelmine oli päris hea. Viimasel katsel näitas kiirust lätlane Vorobjovs, kuid eesolevaid eestlasi ta enam püüda ei õnnestunud ja ta pidi leppima 4. kohaga. Vana meister Priit Saluri. Priit, mis juhtus? Mida Kehalas lõi rehvi võruks. No näed, Jaanis läks mööda, mingi ma arvan minut 20 kaotasin vastu. Lasid Jaanise mööda? Ja lasin Jaanise mööda. Ei hakkan blokkima? Ei eriti hakkanud, jah. Oliver, sul on nüüd jälle õnnelik ralli edukalt läbi. Kuidas läks viimane katse, oled rahul? No viimase katsega enam-vähem rahul, aga ise käkkisime ikka nii palju ära, et kaks spinni tegime.
et palju lolli vigu, et oleks võinud parema kohal olla. Ja nüüd on finissis Aas Vahesaar. Nii mehed, kuidas viimane katse meeldis? Oh, meeldis küll, aga kui pidurid ei olnud. Üldse polnud pidurid? Üldse, juba päeva alguse esimese ja nüüd teise esimese katse lõpus pidurid ära nüüd. Nüüd televaataja on põnevil, kuidas saab rallit sõita ilma piduriteta? Ega ei saagi õigesti sõita, see on selline kulgemine rohkem. Nii Siim, sa oled ka ralli finissis. Kuidas kommenteerid viimast katset ja kogu rallit? No viimane katse läks väga lennukaks võib öelda, et eelmisel katsel siin samas proovisin nagu rohkem maha klotsida, aga seekord läksin hüpetesse rajumalt ja lendasin päris korralikult. Siis Roland Murakas. Roland, kuidas sul nüüd läks? Rehvid terved, kõik korras? Jah, viimased kolm katset olid väga head juba. Sõisid oma sõitu ja rehvid olid terved ja auto toimis. Üldiselt okei. Ralli võitsid Georg Kross Raigo Mõlder. Parima N-klassi autona teisel kohal Kaspar Koitla, Andres Ots. Kolmanda koha said Rainer Aus, Rein Jõessaar. Neljanda koha said Jaanis Vorobjovs, Kuntar Šikanis. Viiendal kohal lõpetasid Priit Saluri, Indrek Lepp. Kuuendana lõpetasid Vassili Gryazin, Gregori Troškin. Kümnendana lõpetasid esimese A7-klassi autoga Siim Plangi, Marek Sarapuu.